Chai, wetin dey happen? 2024, wetin dey really dey happen? How many of una still remember this our sister? This our sister, you guys are seeing her picture on this background, called Sonia. If you dey watch social media well well, you go don come across this our sister video. And if you dey watch my platform well well, you go see say I talk about this our sister some few days ago. Yeah, this our sister wey be like say she dey help some guys dey prank their girlfriend, and sometimes she dey help some people wey be like say they get family problem, you know, e dey help them dey resolve am. So make sure you pay attention to this video, because I'm going to explain everything that happened, everything that happened in this video. Now, I carry my keke and my bike, say make I go search this evening for wetin dey go on for inside social media lifestyle. Now I dey come across one update like that for inside our sister platform. Make una see the way some girls, the way some girls no just get respect for theirself. If you look here well, just look here, you go see one guy with this our sister called Sonia. Just listen o. This guy wey I dey see for here so, and this our sister called Sonia. This guy na say he wan go surprise a girlfriend. This guy dey work for Warri, Delta State, na him dey work o. So he come call this our sister called Sonia, say make this our sister follow am with camera, make dem go surprise a girlfriend for where a girlfriend, the house wey he rent for the girl. According to wetin I hear, dem say this guy wey I dey see for here so, na him dey pay this girl house rent, na him still dey train her for school, na him dey give her money to dey feed. As dem come reach where the girl dey live, the house wey this guy, because this guy no call the girl say he wan come visit am. As dem come reach the house, if you look here well, you go see four picture here, four people. Four people dey this background. Just look the place well, you go see four people. This guy now wey be like say he follow this our sister called Sonia, say make dem come, make dem go see girlfriend, make dem capture am. E come be say he wan go surprise the girlfriend. Na he come surprise. He come meet other man. Other man dey with him own girlfriend, him own fiancée, wey be like say e dey train for school, e dey pay school fees, na him even rent the house. The thing come cause better fight. He and the man come dey fight. If you look here well, you go see some of the screenshot of the pictures, you know. But I no wan bring the video come here because based on say dem come dey fight. Dem come dey fight because anything wey dem dey fight, I no dey bring the video dey come my platform. So dem come dey fight, better fight o. Make una see the way some girls just dey ungrateful. I know say the way e still dey for men, na so e still dey for women. Make una see how this girl now, this girl now just lose him luck, because the boy now say he no go pay for his school fees again, he no go pay for his house rent again, no go give am money again. Say he don even end up like he don end relationship because it is painful. I no know wetin some girls really want. You get guy wey dey pay your bills. The man dey cry for inside this video. You get person wey dey pay your bills. So because say the man comot go work for other state, you come carry other man put for inside house. If you need the video, you need the full video, drop your comment for the comment section say you need the full video. I'll drop the link of the video for you, make you go watch am. And please share this video, please share the video. Make other people still learn from this video. Make other people still learn from this video. And also na our own, na to bring update so that people go learn from our update. And I will see you guys some other time.